Ece? Ece? Ece, hemen mi gidiyorsun kızım? Bak Ece, sen şimdi buradan gidiyor olsan da sana söz veriyorum. Buraya telli duvaklı gelin olarak döneceksin. Niye bana bu kadar destek oluyorsunuz? Çünkü sen de benim gibisin kızım. Gel. Gel anlatayım ben sana. Gel. Ben Halil'e çok aşıktım. Ama o gülümser. Gonca'nın annesi. Halil'in aklını, kalbini nasıl bulandırdık görsen. Yani ben Halil'e, Halil Gülümser'e sevdalıydı. Karşılıksız aşklar böyledir kızım. Sparta'da da böyledir. İtalya'da da böyledir. Gencinin de yaşlısının da aynı şekilde deler geçer kalbini. Ama ben hiç vazgeçmedim Halil'den. Çok canım acıdı. Yüzüme bakmadı. Elimi tutmadı. Bir kere olsun saçımı okşamadı. Ama ben gene de vazgeçmedim. O kadar çok canım yandı ki. Ama ben yenilgiyi kabul etmedim. Halil hala Gülümser'e aşık biliyor musun? Gizli gizli fotoğraflarına bakıyor. Gidiyor eski püskü evinin etrafında dolaşıyor. Mezarına gidip ağlıyor. Benim kocam hala Gonca'nın annesi Gülümser'e aşık. Canan teyze. Ama Halil benim kocam. Ne olursa olsun o benim.